Jala nga ro musunta naeng marhobuk hutanta on. Olo amang, rajanami, borat pe ahu mangalo musunta i, pasupasu ma mandongani ahu. Hupasupasu ma ho, sai anggiat ho monang mangalo musunta i. Sude prajurithu, ro ma tuson. Jadi, songon na diparentahon raja, adong musunta na naeng mambuat hutanta on. Borhat ma hita marporang mangalo musunta i. Tadok ma tolu hali, monang, monang, monang. Jadi, songon on raja, talu do hita marporang, jala mate do si Manggale. Aha nimmu? Nga mate si Manggale. Amang, nga mate be si Manggale. Anakku si Manggale. Molo hubereng songon na lungun hian do roha ni rajanta on, disiala holong ni rohana tu anakna i. Hita pe holong do kan rohanta tu rajanta i. Molo songon i laho ma hamu manang piga-piga halak, dapothon hamu ma sada datu bolon na adong di huta on, laos sungkun hamu ma aha na boi sibahenonta asa malum rajanta. Horas, Amang. Horas ma di hamu. Bah, songon na ro hamu tu bagas nami on. Ro hamu sian luat na dao tu huta nami on, paboa ma aha laho siadonmuna. Parroro nami songon on, Amang, alani adong sada raja nami, anakna na sasada i, mate parporangan, Amang, jadi marsahit raja nami. Songon dia ma ibaen nami asa malum raja nami, Amang? Oh, songon on ma i. Borhat ma hamu sian harangan ai. Buat hamu ma sada hau sian harangan ai, laos disi ma binaen patung i songon rupa ni si Manggale. Alai molo nunga sae patung i, boan hamu ma tu huta i. Laos disi ma manortor raja dohot masyarakat i mandohoti patung i. Mauliate, Amang. I ma tutu, parrohahon hamu ma tutu amang inang, ianakhonta on. Nga manortor be halak i. Hamu lae manortor si Manggale. Tabereng ma tutu amang inang, ianakhonta, on ma hasil kreasina karya selama 3 tahun di SMP. Ro ma hita, ro, ro ma. Ro ma hita, Mang. Mauliate ma di hamu sude angka masyarakat tu, ala nunga berusaha ma laho mangoluhon anakku si Manggale. Jala nga malum be sahithu. Sada ma rohanta mandok horas tolu hali. Horas, horas, horas.